Bon bini na Devocional, mi nomber ta Maritza Vulling. Laga nos ban tende y alaba Dios hunto. Mi ta check cu e siguiente versiculonan. Mateo uno, versiculo uno y dos. Ata lista di e antepasadonan di Jesucristo, desendiente di David i via David desendiente di Abraham. Abraham tabata tata di Isaac, Isaac di Jacob, Jacob di Huda i di e rumannan di Huda. Mateo uno, versíkulo uno i dos. Haleluya! Tata Santu, mi ta bini den bo presensia den e nòmber di Kristu Hesus. O danki Tata, danki Kristu Hesus. Danki o Spiritu Santu di Dios. Ata nos aki Señor, i nos ta kòrda ku Hesus tin su antepasadonan. Danki. Nos ta kòrda ku nos tambe tin nos antepasadonan. Nos ta kòrda ku nos historia ta mustra ku algun di nos antepasadonan a bini di Afrika. Nos a bini, nos a bini, nos antepasadonan tabata katibu. Motibu pa yama danki ora nos wak ken nos ta awe. Nos ta liber pa alabá bo, pa sirbí bo i pa biba den un libertat dushi. Motibu ta pa gradisí bo i yama bo danki i alabá bo i adorá bo den spiritu i bèrdat. Danki Señor ku nos antepasadonan a hasi un bon trabou pa nos. O Señor, mi ta pidi tambe pa e hendenan, e generashon ku tambe di sesenta plus di penshonado ku tambe a hasi un bon trabou. O Señor, mi ta pidi Bo proveé pa nan, bendishoná nan i yuda nan pa nan sigui duna amor i sigui wak pa nan kontribuí na e kreashon tremendo ku Bo hasi. O Señor, mi ta pidi Bo bendishoná tur penshonado, tur sesenta plus, pa nan sigui ke bon trabou. I tur ku ta risibí di un otro, di nan mayornan, ku tur ku a risibí Di nan tata i mama, tur ku a risibí, O Dios, yuda nos tur pa nos ta gradisido, gradisido na esun ku a duna amor, pa asina nos tambe por duna amor, O Dios. O Señor, yuda nos, yuda nos duna amor, pa nos stima manera Abo ke pa nos stima, stima nos próhimo. O Tata, yuda nos. Bendishoná e sesenta plusnan manera un dia nan tambe a bendishoná nos. Yuda nos bendishoná e penshonadonan manera un dia nan tambe a bendishoná nos. Yuda nos duna amor, yuda nos risibí amor. Mi ta pidi den e presioso nòmber di Kristu Hesus. Den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Danki pa skucha i sinti bo liber pa kompartié ku un famia di bo, un amigu, un amistat. Danki!